On jaaraama de. On jaaraama. Awa, hiɗon waawi jantanaade jamaa on, ndaarooɓe men ɓen e janngooɓe ɓen ka amen Guinée Matin, innde mon nden e yettoore mon. Ko adii kon taw no wiya, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Ara on salminaama, a jarnaama. A innde nden ko Mouhammad Madiadio Bari, président Fula Business Association, ko wiyetee Chambre de Commerce Fulɓe ɓen Liberia. Wonde on Freetown fewndo Sierra Leone. Naam. Awa haray hannde on tawaama nde mojobere mottondiral moolanangal waɗungal Freetown ɗo, leydi Sierra Leone, capitale Sierra Leone ɗo. Ɗum le ko ko yuɓɓondiri e ngol taarangol ɓe mawɓe men maaketeeɓe Alhaji Mouhamadou Sadio Diallo. Ko ɗum woni ko ɓe halfinaa hannde ardagol Fulɓe e haali Pulaar Sierra Leone ɗo. Donc, haray on tawaama ngal mottondiral ɗo, ko atti kon tawa ɗum ɗon ko honɗum waawi wonande on ka fondo mon? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ɗum no ko surprise moolnaaɗo non, parce que wona ɗum no waɗaali e saa'i beere. Naa ko ɓe tarani ɓe kon, kono position maɓɓe on, Almaami Yaaku. E wayno Almaami Yaaku, saa'i Fuuta Jallo wonno Fuuta Jallo, saa'i mawɓe men ɓen ɓaawo gano. Sa Almaami Bakar Biro, ma Almaami Umar, Almaami Joni. Ɓe tanjini e fewndo Lagine, ino e alaa Fuuta Jallo, alaa Almaami Yaaku. Kono Sierra Leone on ɓe ɓentini Almaami Yaaku. So ɗum noon ko surprise, moolanaano noon ko welo welo, ɗum ko wullugol Fulɓe Sierra Leone ɓen no mentini tradition men o e culture men o, ko mawɓe men ɓe accuno kon Fuuta Jallo, ɗum noon no iwi, acci, ino iwi Fuuta Jallo no ari haa Sierra Leone ɗo. Ɗum ko huyno. Faami, minen weltii muraadu moƴƴuru. Ɗum woni haray laamu on ɓoraali taw. Si kala jamaa on Laamu on ɓoraali taw. Laamu on no mentini. Ino Fulɓe Sierra Leone ɓe no mentini laamu. So ɗum ko wolli, ko yo en jogondir. Anndite on to iwre. Wata en hayku laamu men. Ɗum anndiren fii mum. Kala ko yawɗen, so yii o puuturu ɗum, a anndi ko laamu men on. A faami, ko ɗum anndiren. E haray wona wi'ugol e Fulɓe wonɓe e nokkeeli heewɗi, en yii ɗo Nigeria, en yii ɗo Niger, en yii ɗo Tchad, en yii ɗo e Gambie, Guinée Bissau, e ɗo fuu, e woɓɓe ɓe en limtaali waawi nootaade e hannde Freetown ɗo fii nduu muraadu ɗo. Onon ko honɗum sifa ɗum ɗon waawi wonande on ka hakkil mon e ka fondo mon? Ɗum no ko Fottude wona ɓee ɗoo fof. Ɗum no ko wollugol. Anke en fottaande. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah on non faalama walde Fulɓe ɓen. Maa ɗum wi'i walli Fulɓe ɓen. Montugol Fulɓe ɓen aduna on fof fottugol ɗo hannde. Yimɓe no iwa Amérique, Europe, Nigeria, Liberia, ino Sénégal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, ino Mali, Gambie. Woodi cennere men fof, Fulɓe ɓen fof no iwi nokku nooti o programme ɗo hannde, joɗɗingol o almaamiijo. Fulɓe ɓen ndi iwi Sierra Leone ɗo. Ɗum ɗo wolli, ɗum ɗo pulaaku kun no fokkiti jogondugol. Wona nunɗo wootere, parce que wonugol neene gooto, baaba gooto. Aynaako o wowlugol tun ko haala, ko wonndugol. Ɓeyno ko waɗugol action e mum. A na haala kan tun. Jama on fof no wula fiya fe pottal, pottal e jogunde, e jogunde. Ɗum noon, yo wallen fii haala kan, yo woɗu, yo waɗu action ji ɗi jama on yiya. Kuugal ngal yo jokku. Thank you. Naam. Waɗa kuugal ngal yo jokku. Ko ɗum duwa. Naam. A faami, si en jogondiri, en foolay kala ko wonde aduna on. Ko enen contrôle aduna on. Économie leydi ndi fof, takko ɗo fof, ɗum ko enen. Fuɗɗi e Nigeria haa Liga ko enen. On faami, hiɗa mari jannguɓe, hiɗa mari maruɓe, hiɗa woni piiji ɗin fof ko enen. On faami, jama on fof no hooli en, hiɗen wakkili. On faami, kala ko yawɗen, kala ko waɗɗen junngo men ngo e mum, en foolay. On faami, so ko ɗum waɗi ɓaleeɓe, o ino ko wiyetee ɓaleeɓe men, ɓe yiɗaano, haa so ɓe yiɗaa en ko fii wakkilaare men. So yo en ɓuru wakkilaago, yo ɓuru jogondirgo. Parce que ko mama sawa gooto marde. Si ko a pullo iwde Nigeria, si ko a pullo iwde kala pays ko iwra, ko mama sawa gooto ko ɗum marde. Yo en jogondir, wona huunde wootere, wona neene gooto, baaba gooto. Si en jogondiri, en foolay kala ko yawɗo. Are laamu ngun lagginaare ko Samakala. Kono non e jogondiri ko Samakala. Awa, ko non le woniri, haray fewndo ni, jamaa on buy no habbii battane nduumuraaji ɗoo ɗen. Kono on jonnaama konngol ngol, haray jamaa on fow heɗoto on yewtere mon nden. Ko honɗum marɗon ko e hoore ko ko maakuɗon ɗoo, ko ɓeydanton sonnaaɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, surtout sukaaɓe ɓen wonɓe jinndude ɓen hannde ka fii mottondiral ɗoo, ko waɗi haray ko e nder ndu jinnduru piiji ɗin waawata naamuuji men ɗin, neediiji men ɗin ka meɗen waawata fuutaade on tigi, sabu fottugol e neediiji goo kadi ɗi tawata on tigi wondi e mum haa tawi ɓuri yiɗude ɗum ɗon ɓuri naamu mum on. Hannde ko honɗum marɗon ko hollon wona ɓen sukaaɓe jinndayɓe, ɓay ko ɓen ɗo waawi jinndude e sonnaaɓe ɓen kadi, newooɓe fayɓe? Ko adi kon taw ko wallugol sonnaaɓe ɓen, ɓe ɗofto moodi maɓɓe. Ko ɗum finnden tawde. Ɓe tawna neeniraaɓe men ɓen no ɗoftade baabiraaɓe men ɓen. So a waɗi ɗum, aɗa barke kin kontinoto kala ko yawɗen. Ɓeno en tampataa. Rewɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, e ɓe ɗofto moodi maɓɓe. Ɗum waɗi moƴƴo ɓe ɓatto ɓe tewto. Mbiya rewɓe heddiiɓe ɓen, ɓe aduna o wi'i ko aduna woni civilisé. No, aduna no wanno civilisé depuis law. Kala no mari. So enen civilisation men on, kammo jam on ñimmintinani men. Na enen leydi men ndin. Na enen duwa ñimmintinani ɓe. Kamɓe duwa ñimmintinani ɓe. Leydi ko maɓɓe. Nden watti hoore ɗum ɗon. E no advice ko mi jogi kon fii sukaaɓe ɓen, yo ɓe jogoto naamu men on. Ko tawɗen ko mawɓe men ɓe jogiti. Ino ko ittuɗen kon fulawa. Ino to tawɗen ko mawɓe men no waɗde. Enen continue on laawol on. Parce que kamɓe kadi, ko non ɓe tawno mawɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe kadi ko ɓen tawi manta soda maɓɓe ɓen. A faami, non continue haa ko fewndi. O tawi hay ko. Yo en jokku on laawol ɗon. Ino wollen kadi ɓiɓɓe men ɓen kadi, on laawol, ko on laawol woni best laawol. A faami, o tawi sens o laawol o sabu aduna on fini, aduna on fini no neeɓi. A faami, fii affaire ko wiyetee civilisation, civilisation ari no neeɓi, ko enen woni civilisation ko nder Afrique ɗo. A faami? So a yehi Fuuta, no laabi ɓuri nokkuuji bus. A faami? Parce que ko ɗum anndirɗen fii mum. So yo jama o maintinu naamu men on, wona ko yiiden kon ɗo Sierra Leone ɗo hannde. A faami? De, ino Sierra Leone na Fuuta Jallo, kono ɓe maintini almaamiyaaku maɓɓe. A faami? Are jama on no towa menen iwɓe ɓen Libéria, Sénégal, Nigeria, Amérique, e ko nanndi e mum, na wi'ugol fii a jombi portoojo, ejjita fii naamu ma, continue naamu ma. So portoojo no yiidu ma, on debbo portoojo ɗon, o respecta naamu ma o. Naamu men woni best. Kala ko yawɗen yo jokku naamu men. Tradition men o to ejjita fii mum. Kadi ko on waawi on jogani sukaaɓe ɓen, ɓe maintinu ko ɗum ɓuri moƴƴande en, hannde e janngo. Ay, en jogondiri wona huunde wootere. Wota en tewto oɗo ko mo Labe, oɗo ko mo Timbi, oɗo ko mo ino ma, ino Timbi, Timbo. Oɗo ko mo Koyi. Oɗo ko mo Koyi. Ɗum ko wiyetee Timbo, Timbi Labe. Ejjita fii ɗum. Maa ɗo oɗo ko mo Jikiro, maa ɗo oɗo ko mo Bawon. Ejjita fii ɗum. En fof ko en neene gooto, baaba gooto, en fof ko en juulɓe. Ko en neene en fii mum. Aɗa ko ɗum detto. Ya, Elhadj Mouhamadou Madiariou Bari, mi weltanike on ko tawi kon on jaɓi en yewtudu e jaabagol ko men lanndotoo on fii ngal pottal fewndingal ɗo hannde Nigeria, 13 mars 2022. Haray min jarni on, mi weltanike on, Allah on hetto e jam. Allahumma amin. On kadi on jaaraama, weltanaama. Yo interview ɗo, Allah waɗu barke mo, Allah hettu e jam moƴƴere. Are joomɓe daarde men, miɗo weltanii ɓe daarugol men, jantanogol men. A faami, ɓe yaafo menen Pulaar amen on laaɓaa fota, menen ko min Fulɓe Nigeria. Amin na fota min heɓa, kono naamu men, menen respecti. Ko ɗum yiɗa kulture mum ɗo. Na haala kan daara ko min naamu men on daarta. Ara men salmino, mi yiɗi ko on, min jarni on kadi. Assalamu aleykum. On jarama, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.